Mwana na mene kamwani shikanga tunasakulia kalunga halo anatuhane momo wakwetu amweka mwene likumbia lelo koko wakwetu hamwe hamo twasawalanga nao bene zao hakuhinduka kiwa nafulei ose kalungana tuhane lolelo mangana tuhase kuvulia kumujimbo wa mwaza wa mwanini mwata wetu Yesu Kristo shikangaho chingolo shino unakusaka ngutange nenu vesi mweka kufuma mukanda wa kalunga vesi ya kufuma mukanda wa Mateo chapter 11 na vesi ya 28 ngwao twaye nukuli ami enu muosena munazeye hakukilikita na kulemuwa ka ami nangu minokesa nangu tanga mocheka twaye nukuli ami enu muosena munazeye hakukilikita na kulemuwa ka ami nangu minokesa shikanga wanatuwana awamazo ahanjikilenga mwata wetu Yesu Kristo mwata wetu Yesu Kristo mwanjika wamazu na kuwalweza wazi watu wapwileko na tumbashi kuwapwilemo walweza mazu wenawa ngwe ntwaye nukuli ami shikanga mwata wetu Yesu Kristo hanjikilenga ngwe ntwaye nukuli ami kimutu wakufana ngachilihi mkanda wakalunga watuleze ngwao makomba kashi amiaka na hichimo ngwao kalunga tumini mwanini mwata wetu Yesu Kristo chipwengo wa kalunga alikesele ya bene kimwasemuka mushimba wa utu na kwizano wa mavu omwasemukile kimwayo ya chiwele cha kulikesa kimwayo ya chiwele cha kuyanda hano wa mavu ikieka apwile mutu asakwile kwa kusemukila omu apwile nga achilikemba ikie asakwile kwa kusemukila ngeyeno naye amelewa tuhine kwa kusakula ngwa kwangia usakula kona ukasemukila kechi yetu amwe hamo to asakwile kusemukila muisaka wizo ya kulinga ya kupita chikuma oloso mukanda wakalunga watuleze ngwa mwata wetu Yesu Kristo asakwile kusemukila muze mwakulila yumuna kimwasakula kukolela mungalila ize yapo ya kuseka chikuma shikanga wanatuwana mukanda wakalunga kutuleza ali mwata wetu Yesu Kristo ngwa ikie omwasemukile na kuzano wa mavu chiwele chencho sinaka chapwe chashili koko ena tutala yenu isemi jamina yame akusemuka chetu wana wa mavu hakukola chetu omutwaitela saizi ano ukanyike tuna kumona ha na kola checho sena taputukile kusolola shili muyolo yetu taputukile kusolola shili hawini na wakulwane kutukana na yuma yose na yizewina kumunenge tesanga kalunga yaputukile kusoloka muyolo yetu ikusolola nge twasemuka na shili katweshi na kulinga mwamwa zako chipwena tulinga mwamwa za wakwetu watuneva kuwaha chipwena tulinga mwamwa za amwe natsulisa watu wavulu olose kalunga kumamuki alina kutumwena koko amwe chipo wakwetu watu wanase kutuamba ngwao omutu apa mutu wa mwaza omutu anakulinga nga yuma ya mwaza walosena apa mutu wa kalunga kumala chiku kalunga kechi muku alina kutumwena koko momo omona atumwena wakwetu watu kechi muku kwechi kutumwena nga na kalunga koko mo kalunga omwali na kumona nga ali mutu osina no amavu anakumona nga nge mutu osina mukashilika hakumeso enyi shikangaho hakulinga yetu anatukwatele na shili mukanda wakalunga watulezo ngwao tunalemu ane ishili watu wavulu wanakakachila mujila watu wavulu wanakakachila mkunwa wala changa watu alikila na kulibisa kuwana bisekehana na wamavu na kushinga nyekange wakiko wachili na mono wa uvulu wakutwalikila na kulihana wa mavu oze uzeke satana alina kuonga manga wasa kutwalikila na kulinga bilinga kana bene bisa mukanda wakalunga mwane watukwate na mulonga wa shili tuosina tunafuna mulonga kumeso wakalunga mulonga mukabeno bana kuhanjika mulonga wa shili mukanda wakalunga wanjika mukanda wa Ezekiel chapter 18 na verse ya 4 ngwao mono uze una kulinga nga shili kuangira ukafwe na hanjika chika mukanda wakalomba chapter 6 na verse ya 23 ngwao mumufeto ya shili kufa kulumbona nge kikofeto tunatela kumeso wakalunga shinganyeke ni omwane yusemi
momo yashili yenu na yami fweto tunatela kuli kalunga ikufwaka ha oloso watu wavuluha na wamavu na wahili yango yetu linakuya mwilo mmote shulinga nga yulinga ya mwaza nyama moto nakuyanga kuchechi nyama moto nakwana nga offering kuchechi oloso mkanda wa kalunga wanji kangwa yetu natela kufwaka ha kumeswa kalunga nko fweto tunatela kumeswa kalunga shikanga hakulinga yetu natela kufa kumeswa kalunga kumana kalunga kumona ngwenyi watu hana wamavu katwashile kulila yetu wawene koko omwamwene katwashile kupana jila yetu wawene yakumubishilamo kalunga kuwa koko umozolola kana namali kuwapwilenga olose kalunga mwene ngwenyi mutu kechukasa kuhetela mwilu hamali koko uzolola na shimbi kuchapwilenga kalunga kamwene ngwenyi mutu kechukasa kuhetela mwilu hakola mashimbi koko uzolola nameya kuwapwilenga kalunga kamwene ngwenyi mutu mwasa kuhetela mwilu kumpapatisa koko uzolola na wanginga kuwapwilenga kwapwile na watu wakafa wanginga olose kamwene ngwenyi ukafa wanginga chikona chikasa kuhetisa mutu mwilu koko hakiko afumine kimwatuma mwane nyi mwata wetu Yesu Kristo mkanda wa kalunga mkanda wa Yohano chapter 3 na verse 16 unatuleza ngwao kalunga akuzanga wakakaye ahaine mwane nyi umwe kalya muno mangana ngwenyi wose mwamufwelela azeneke kunonga olozo ngwenyi atwamenga na koyo achama kayosena kumana kalunga akumona ngwenyi yuma yose yana amavu kayashile kutulila yetu koko hakumona yuma yose natunda kulinga nga yose ya mokomoko kaya ya 10 na moka amwene ngwenyi mutu halwenyi kechikwasa kwa kulihetesa mwilo mwatuma mwane nyi mwata wetu Yesu Kristo mangana asekuzana kusemuka mujimba avale mujimba uno oloze chakona shili himwa yo ya chilo cha kulikesa himwa yakuze kulusu tunevuze kulusu ngwa himwa afa kuze kulusu amilonga yetu ya shili mwata wetu Yesu Kristo himwa yanda kuze kulusu hashili ya yenu na yami yetu nafuna mulonga kumeswa kalunga oze elize likumbi mwata wetu Yesu Kristo mwamwe na makala za kulusu amilonga yetu ya shili momo watuzanga yetu wakashili momo keshali na kusaka yetu kaye mungehena koko oze watu wavulu mukona kuiva chao wakiko wana kane mwata wetu Yesu Kristo na kwanjika ngwa yetu kwetu mwata wetu Yesu Kristo kechikwasa ngwetisa mwilu koko yamewene nguzate na ngolo jami ngahase kulihetisa mwilu oze natuwana yose ndio ya maoko koko kakumeswa kalunga shikanga natuva mkanda wa kalunga kwa mwata wetu Yesu Kristo mwaile za kulusu afwili ya milonga yetu ya shili omu afwile shimbukanda afwenga hanjikile ngwenyi shinamani mkanda wa Yohano chapter 19 na verse 30 ngwenyi shinamani kulumbuna nge mulimu wakumilwa yenu yusemi jami na yame wa umanyisa lehi mulimu wakulila wakashili wosinana wa mavu wa umanyisa lehi shina lituko kuliyenu kumfuela mwata Yesu ka momo ihe afwile hamilonga yenu ya shili wamufunjile asangukile mukufwa ngena mumfuelela kangweni iki amifwile ya milonga yenu ya shili wamufunjile asangukile mukufwa alikumbi ya leo na wamilio ya kumeswa kalunga olozo watu wavulu wachina kushinganika ngwa wakiko kwa wako wangila watu walikileo na kulinga yuma ya mwaza wakiko kwa ngwa kwa wangila watu walikileo na kula mashimbi na kulomba hakumbi nge hakumbi mangana wakahase kuheta mwilo chishila mwani yuma yosine ya maoko kwa kakumeswa kalunga nge mgwa hanjikangali kalungo mwatengele kaye kosena chipwengo tu hamwaka shimbukanda mwata wetu Yesu Kristo ezengano amavu mali kuwapwele meya kuwapwele milimo ya mwaza kuyapwele olose kalunga na ishimbi yose kujapwele olose kalunga mwene ngwenyi hayuma yose ne wika yashile kulila mutukoko hakiko afumine mwatuma mwani mwata wetu Yesu Kristo magana mwani mwata wetu Yesu Kristo asekuzana kufa milonga yetu ya shili momo iki ya mwene ngwenyi mwata wetu Yesu Kristo kaike atelelemo kufueta ndando ya milonga yetu ya shili momo kanda kalunga unahanjika ngwa hakulinga kalunga konekele shili kuangela manyinga wana mbwekesa nikiwa mwaya shimbia kalunga hakulinga shili vaikonekele kuangela manyinga wa mbwekesa hakiko afumine mwata wetu Yesu Kristo ezenga hano amavu mangana ase kumbwekesa manyinga enyi kuze kulusu mangana manyinga enyi apwenga ndando ya ile muchikuma yakulila nacho waze wose na mufwelela kupa mwilo wao mwata wetu Yesu Kristo omwambwekesele manyinga enyi aza kulusu ngwao kalunga evule nacho kuwaha kalunga mwanike shali na kuva kuhana yulinga yetu koko
kalunga keshi ali nakuva kuwana yoyo tukokolosi kalunga evu na mutu umwe kakuwaha oikie mwanenyi mwata wetu Yesu Kristu kevu yenenyi kakuwaha hamulimo sasa chilaza kolosi hakufueta ndando yose na milonga yetu ya shiliaza kolosi evu yenacho kuwaha momongwa aunjishile utenu wa ise aza kolosi mokalunga utenu wenyi mwayashimbi yenyi kuangeaza ngamise shilika shikanga mwata wetu Yesu Kristu mjimbo wa mwana sina kutanga walunonga mwata wetu Yesu Kristu afuye liaza kolosi wa milonga yetu ya shili pamufunjila sangu kilele mukufa silikuli yoweka kumufwelela kupa mwilo we manga wakuluile kumeswa kalunga mangana wakonekele shili jojo sena shikanga yo mkwetu ni akufulia maso ano lelo yo na mufwelela le mwata wetu Yesu Kristu kupa mwilo we tahinikanda ngikanda ushina kuwanda minaika mwa tuwafulu hama wali na kuwanda minangwa yami kuange yangu na hiluka kuimbo mangana kamufwele mwata wetu Yesu Kristu ni hamo yami kuange yangu kuwanda minayacha umingonga ye kuchechi mangana ngukaye kumbaye udazini vakulanja tukungu lonka walweze ngwame yami kwafwele ali mwata Yesu tishila mwani mkando akalonga wakutwanjika wakutulesa ngwao ahawene ulingi na ufwela mwata Yesu nakubila mo ulilo uliwawana wakanyombo mwani mko ulilo mo ngena tombango yetu echichuma chapa chawana chakuzachila chipwengena ngwana ko mvuimbimbi wena wachisakechi ona wachisaka mwana wachimbate ona wachisaka mwaneza na wachimbata mwana ona wachisake makumwana kwetu wenga wakatofi mwana makumwana kwetu shilinge wana wakufana ngana nge mutu ali nakuhana wana ngyo Mungu na hane ngana chise chuma ngo cha wana inyi wakiko Mungu na wahane chise chuma keshi namba tamali na ngohana ke chise chuma cha wana kecha kulanda ngwetu oloso mana tambula wana ikana kutoa machina lumbu kange chise chuma cha wana mukiko uli na uli muri mwata wetu Yesu Kristu mwata wetu Yesu Kristu kasakile yo uneema lyo ngo imangana akwete semwilu chijela mwata wetu Yesu Kristu kasakile yo uzate na ngolo chukuma mangana ngo kwangu zate na ngolo ngo inga kuchechalo age ilo la kwangu la meshimbi kwangia ngulile mese ngulinge ngashilima nganga ye mwilu tishila mwani na kusaka kayo yo mkwetu umufwelele mo ulilo uli wawana wakutambula kacha wana wakanyombo kecho wakulanda koko kecho wakuzachila koko wawana ulilo bali nakuhana kuli mutu wosi na uze mwafwela mwata Yesu uli wawana ngena umufwela mwata wetu Yesu Kristu kupa mwilo wowe ino langana na wakulwila na utambula chawana cha umono wa miaka yosena chawana ka kecha kuzachila koko ozo watu wafulungwa kuangia to eni kuli yetu milombele manga mkaye mwilo ngwetu nenu mali mangana ngwa nenu mali amavulu mangana akamehanjikileko kwilungwetu chishila mwani ulilo uli wawana ndio munanjika mkanda wa Efeso kanda wa Efeso nende kamani kanda wa Efeso kwa Efeso chapter 2 na verse 8 na kuya ku 9 ngwao momo bana milwili halikoji hakufwelela kahocho kacheshi chakuli endo waweneko chapa wana wakalunga 9 kachapa chayo ilingako kuchina umwemwa kalisasa ngao momo na milwili halikoji hakufwelela kahocho kacheshi chakuli endo waweneko ozo watu wavulungwa ya minanka ya mwilu momo ya miyawe momo ya miyaweni ngwa minanka ya mwilu momo ya pasta ya muko unanjika mkanda wakalunga chishila mwani watu wavulungwa ya minanka ya mwilu momo ya chechi ya misiye mwelo chikuyanga mukiko chishila watu wavulungwa ya minanka ya mwilu momo wangu papa chisalehi chishila muko unanjika ngwao momo na milwili halikoji hakufwelela ndio munanjika mkanda wakalunga kalunga mamvuluki akolo kabisemi jami inolo la yene ngana ngena mfwela mwani mwata Yesu kupa mwilo wenu mo ulilo uli wawana ka ngwao kahocho kacheshi chakuli endo waweneko chapa wana wakalunga ndio mtamo nangale uzo wana kachapa chakubilingako kuchina umwemo kalisasa monge apilenga ngwao kuyamwilu cha bilinga kecho watu wavulu na walisashira ngwa yitoko yamwilu momo yamale tunafwete
oze Kalunga nalingisa chawana cha mono ya miaka yose na chipwenga chawana mumundando Yesu makwa ifwetale kuli mwaneni mwata Yesu azakulusa mwata Yesu afile amilonga yetu ya shili bamufunjira sangukile mukufwa yo mkwetu nakuvulia mazo ano lenge na mufwela mwata wetu Yesu Kristu na wakulwila shili yose na wajikonekela kumeso Kalunga shanga yo mkwetu chifula nanguseza kuli yo mkwetu ino wa mufwela ali mwata wetu Yesu Kristu inchiku ngekanda umufwele lokolo wako mufwela yene luno mungena ufa chako na ufwela mwata Yesu yena akapoa kwa handunga Kalunga haya miaka yose na muchira chakakaye shikanga ho kusakula chili kuliyo ya bene mwani Kalunga kichikasa kutuma mutu muchira chakakaya koko ngatoa fulungwa ho Kalunga makasakula aliye watu wazina kaya muchira chakakaya Kalunga makasakula aliye wazo watu nakaya mwilo kumana watu wafulunge watu ngechapa ngocho keti watu wafulwa kwanjikangwa ha yamungu nakuyamunge hena wanu mwe Kalunga mwe makasakula aliye ngonya mikwa nganga ya munge hena chishira mwani Kalunga na hane kusakula kuli mutu wosena alisakwila akufwela mwata Yesu chipako mukana ulisakula shili haliyo ya bendi oloze kusakula choe na usakula hali mwata Yesu chikona chikunyikila noko na ukapwa kaya miaka yose nange unafu chipwe mwilu chipwe munge hena oloze kulomba chetu ngwetu mfwele ni mwata wetu Yesu Kristu inolola na amilwila kyanga Kalunga kiswe mazo awa namulie amen.